Bonzour tou dimoun ki pe get mwa. Donk, mwa kouma enn sitwayin ki pe swiv enn tipe aktialite konsernan sa kart biometrik la. Donk, mo kont parski pena bann informasion personel lor la, donk mo lanprint ki mo konsidere e ki konsidere par le Data Protection Act e tou bann lalwa dan lemond ki enn informasion pou mwa. Donk, finn ena boukou pei ki finn rod inplimant sa kart la kot pena lanprint. Me finalman, zot inn al kont li. Pa krwar ditou ki Moris nou fer li, parski deza bann gran pei, bann gran demokrasi ki pe fer enn zafer koumsa, pe kont enn kart biometrik. Right? Donk, mo pa panse ki nou, Morisien, nou bizin fer. E resaman, nou finn gagn bann temwagnaz kot, right, ena sistem gouvernman pe montre nou kouma li, so website, kouma li feb, kouma li pa kapav stok informasion avek sekirite, et cetera. Donk, mo pans pa ki mo bizin donn mo bann informasion gouvernman. Parski bann informasion koumsa, sirtou mo figir, mo la, zis pou montre ou kouma sistem li fasil hack, kot pe met informasion, kouma li fasilman kapav corrupt sa sistem la. Donk, finn ena enn ka kot, right, nou pe gagn bann mesaz, call moi, call moi de suite, sipa, rappelle moi tout de suite, bann zafer koumsa. Right, e kouma nou pe pran sa call la? Tou nou kredi pe fini, donk se enn sistem hacking ki zot inn servi definitivman. Right? E pourtan enn sistem for, enn sistem kot ena boukou sekirite, et cetera. Me hacking, li pa sot de la, li travers la, li pase la, ou konpran? Li pase e ke li pase, kouma nou trouve, right? Mo kas pe fini lor mo telefonn. Mo pa trouv enn zafer ki bizin arive, sa. Sa bann informasion, li kapav enn bann fin komersial ki gouvernman pa sipoze fer. Donk, ena enn dout, ena enn dout, mo pa dir ena enn sertitid dan mwa ki gouvernman pou servi li dan enn fason komersial, me koripsion, li nou aktialite. Koripsion, li nou aktialite, right, kot nou ouver lagazet, right, nou pe get lor internet, L'Express, right, tou so bann lagazet ki online, montre nou toulezour kouma sistem la pe deroule, ena boukou koripsion. Donk, mwa, o koumansman, mo pa ti kont kart biometrik, mo ti pou, parski li ti pou kont krim, et cetera. Me kot ena, li sipoze kot ena enn sistem ki koripsion pa rantre. Si ena koripsion, definitivman, right, kan pou ena enn krim, pou kapav ena manipilasion bann fact sur le site du crime, kot enn anprint pou kapav intersanze par enn lot, kot pou ena bann elit ki kapav sa ler la kriminel, me zis parski zot pouvwar, zot kapav aste informasion, vann informasion, zot ena larzan, zot pou kapav zis frame, dizon, enn dimoun ki pe travay dan lakaz la, sipa enn zardinie, et cetera, mo pa kone, kisannla ki kapav rant dan lakaz la ankor. E ena enn obligasion deryer. Zot pe dir, oh, pa pena okenn presion, personn pa pe pous ou laverite, personn pa pe pous ou avek zot de lame, me kan li dir ou koumsa, ok, pou ena fine, ou pa pou kapav fer boukou zafer, right? Ou kapav anprizonn ou, me li enn presion, me ki lot zafer kapav enn presion? Ki normalman pe zis al met lake pou tir kart, me san ki zot kone, me li bon ki zis avan ou met enn pa dan sa biro kot pe tir ou kart biometrik la, ou kone kisa bann danze ki ou kapav fer fas avek enn kart biometrik a ou dispozision. Se enn tracker ki ou pe pran lor ou, right? Bann la pe swiv ou. Donk, mo invit zot a swiv enpe aktialite, right, ki pa vreman lor informasion, me plito lor bann rezo sosio, ek lor sa website ki finn kree. Donk, pou fourni zot informasion piblik. Mersi. Run, boy, run. This world is not made for you. Run, boy, run. They're trying to catch you. Run, boy, run. Running is a victory. Run, boy, run. Beauty lies behind the hills. Run, boy, run. The sun will be guiding you. Run, boy, run. They're dying to stop you. Run, boy, run. This race is a prophecy. Run, boy, run. Break out from society. Tomorrow is another day, and you won't have to hide.